Илинен оңғолубыт мал же истас эркинин кергетерин биги бары билебит. Аратан ден материалынан бир дедулақтар бұд маннык олыстып сағай көріңне кашполары, корзиналары, өрер болбыттарын бүгінгі беге беребітігер кепсиях бет. Людмила Константинова идетінен медик, кене олысшыгедік истенер, баяр, астыр, онна бұкурдық кашполары өрер болла. Ол туғынан бүгінгі береге кепсетебет. Үте күннен Людмила. Үте күннен София, үте күннен күнді көрәтчілер. Людмила, же бұ Танден материалынан өрөрі ән қан бағылап күні, онына қанны өремек күні? Мен бұлырын, әті бұлырын әттен сағалығын бір сыл болла, бай бүтін. Онына жебер, оны маны истенер бәр, байар бар, астыр бар, құрық туа қол бұр әтім. Тастыңдулар қайда олар оларуын, жерлерін истас баранын қайда кергетелерін құрық көрер әтім. Онына бұл маны қашпол ақтарғар көремін, наға ұмсыр бұтым, онына бейім. Отын бейім өріқпін бағар батам наға ұрақан күрдігі тәсеп, оны бір күз қаста бұдеті, оны керен көр бүтім, социалінай сетімге, онтым бұл бігі сақалық сергерділі тоға транспортная наға ұрақан әті, ол үйінде наға ұрақан әбітті ғана бұдым, онтын жұтықтан ал бұдым, онтын әме сен бір бұл ғанам, мейттен тоқта батаға, арақ батаға, оны ұлан интернеттен көрінбейім өрінбетім. Сәп көрәтшілер бүтігер әтебет, беге бұға қолбануға өләлейбет, онын ұйтылақ болақытына батсақ нөр бүтігер сұруың, онына бүгінгі бері бүтігер күттің. Араттан ден материал туынан әтерейіп болаққа натуральнай, онына искусственнай ден барды. Натуральная болағынан Соғыру, Азия, Филиппины, Бали өттігер үйінер пальмаларда маңық түйрен ұланлар жа бұқұрдық мебеллері, корзинкалары, кашполары өрелілері бітті. Онтан жа бұ искусственнай болар жа, Людмила? Бұ искусственнай арата. Икі раста пывыға, онында пывыды делсіп. Он бұла хорық жынлар пывыға жүгей, хорық жынлар пывыды жүгей дейлдер. Интернеттен көрдік біне. Оны қайдақ сүрионның оңғылларыттан тұтылыптақ. Сүрионларыттан тұтылыптақ качествата болар әбітсет. Оның полутрубка ден бар болар, оның полумесес ден бар болар сәп. Бұл бігі қашпобы тұғар, полутрубка ден тұғынан тұттабыт, артанынан тұттабыт. Оның полумесес ден мебелге бастар. Растағы бітті тұғар. Оны прутиктен бар, прутигінен күрекардзинка оңыраллар, әбетер сервировашны салфеткалар еме оңыраллар. Үс арасын, че мен білер бінен үс арағы мен тұқты бұн білер бізді. Бұқұрдық аратандия материалынан оңғылы бұд әме бәлілер, қашполар мағынырға ме атыланалар күнан баран. Кейі бәтін елетінен оңғыр бұда ордық күнді оңына тұпсағай бұғылақ болар балаға жейлі, Мила. Оны оққа де бұ аратанынан үләлерге қанық инструменттер дүйе қабар болықтақтыры. Бұйығы амбастан шуруповер бар болықта, сверло танада, сантиметровай лента, шканден циркульден, кәмейдеге, күтті, фломастер, әбетер маркер, онына бұ лапатка леплетенеден бар, бұ наға тұғалақ бұ тұқтырға. Перчатка надо обязательно, лиген қарстыргар, онына бұ бедеребіт надо. Оны жа бедеребітін ұлы бұд, онына жа бұ үрін керім бара бұ тұл үдмейлі әбетер жа, мен көрдік бұна манына жөлі бүттер, әңіре бүтті. Амбастан бедеребітін көрді бұд, бедеребітігер строительный бедерелер басталар, әп туақ қытанақ соғыз басталар, пеше ғой бедерелер, күнақ кәбірі қоғыстар. Ол үйін бұй специалны строительный бедерелерге оңыра бұд. Амбастан кәмей дейбіт, кәмей дәмі ғоттуы бұд. Түхар атан барарын. Стойкаларығар барарын ғоттуы бұд. Онында бұ вертикальный тоқтарын өрір бүтін емес ғоттуы бұд. Барта ғотынан тоқтыр. Амбастан мен сылы бұға өрінімсі бұқаш бұңырарға. Амбастан оңыр бұтым бұ бар. Бұ
Он холобра мин бусы хабын, бусы болан ман бидде, шуэрдик бартын билдимсэп. Олихин холобра бияха мин билей мастер-класстар дитабын, ол мастер-класстар бар бидде келембан кыргыттар, ол сыйхаларыгин бартын билер болалдар, онна сразу оңыран келем баралдар. Материалыгин очоғына ордық космарайда баттар болмалады? Ордық космарайда, мин бірай мамандық чубигін тоқтуғынан бірғатты дейтім сыйхауаттамы. Людмила, ну, бу бастакы кашпоган төр байбекин юнда. Ки хети хетергеник үйренен хебети. Мастер-класска хаживат кыргыттар бир күнен үйренелерсе, онна сразу хасынтан байын бараллар, даже атылылар. Онна меха ыдалар карцкаларын бу маңдыга оңордум, өнөрүк аккуратный, онна каз бидди ки бар бете тус-тусба бочар дагсеп. Колу мен бу тугунан интернетнен бейм үйрен битим. Бу маңды 2-3 күнен байыретим. Өрдө өр бүкүп каракашпоону байыретим, антан колор бу бехе кеха алтаптан сагала, хеттеттен сагала бутым сен, хагала бутым онна. Балтара икки чахынан бидер аспыдым. Сидер бидер бәккаманда хия күрдерер ичі келді. Түргені байыр болаған. Онманны күрдік бүтінне арасын неоқтыр бітті. Оны қолы бір кей тағына несі краскалын хөп түе бетер. Омандық бетінен хайдер орды. Ота краскалын хөп тілер әрәрі араға білген таланыларға әл бәқ. Олихин, он не беем кое-как он колобра закастыгин, мен совместная закупка мором все, потому кыргыттарга кыргыттар даже мандык жерлерин тас тахти урок бутун багара буйт, эң индилер он ыдалар катышкатын, анан чекөрөм мен син бахасыр курдуктун хана бар, он хөбөлөн беребин се, он колобра беят оңго хуккут, махынтан ул бакка бу имен мандык багара бун, мандык формалага багара бун деп, бу мандык кибеккиге мандык улахан кашпо бассар деп, кан арсадан көрөм бастан, анан кандай эле кибеккилер балдар, олор хороктора 10 литр лакка, хороктора 4-5 литр, колобра 4-5 литр лакка кашпо турар. Бен били көрөнгүн, бен багынан токтугун оңорон. Уну бу көрдөк бүтүнө же энин уктаргар ол ишиге жамандык уппулахан быгылах корзина эми кашпо бар ди. Манна Людмила же төл бак материал бар да. Бу манна кас бир ди бедери бете тус бар измер дах болот хеп угуна кетите колу бир мен бу строительный бедерлер ылабын аны сыры ай атынатын производитель хотя бы 2-3 сантиметрнен атнатын болар лин бартыгар эми ол суаттан учуаттан гана именно батча барар деп эттинсе онна кашпон тугуттан тутулукта эмендик форматта форматта он эн же бу хим бир үйрөтөр онна жөн үйрөтөр өрөр ки ак бүтүнгөн болот жөн бу арттан өрүлүп оңогуп үйөлөк болор. Холобра эти бубасты коңор бутум былырын оңор бутум антум күн тенеген токта болбатахти онна сахар деген дилдер холор бу ылап көрдүм саңа сахар батагаңин бу үйелер күн отуга сетилди беттилдер онна киттиде гана ылан уннан истаран суян кехаган онна холобра тахжа сайын хибек келордогу онна кыхын киллеренин эбетер жете хибеккини көрөгүн эбетер огуротаха уран хранение курдугу урокун сепеп онна ман кулахан кашполарга кыргыттар ылбыттара онна плед ураллар эбит кергел курдук онна сытты кеңгийин ураллар эбит сороктор манды кырага шампунь ураллар эбит ванналарга онна соттордор манды кшебетик сахалаан ураллар эбит отчоготугар бу жетагер эле болбакка же эгер эми арастан туттукко эп болнага же бирдере эбекке олордон бараңын он турбат дене тектин багарабыт сеп көрөчүлөр битигер санатабыт эсетегүл биги быга колбанууга үйлели турабыт бүгүн же бу араттан де материалынан өрөр Людмила Константиновага келлибит. Людмила же өрөр бүтүгер амбастан кантан агалыбыты бу өрүүтүн эми кепсек кара өрүүтүн амбастан бу стойкалар оңорабыт се бу стойкалар оңорабыт ол кандиттен бу мантыбытын алардан сагаланбыт өрөн барабыт өрөн таксабыт анда манан бүтөр ону бу стойкалар кас бололарын бең баарандуу Людмила бетер бең баара бен баарабын эме соттуу колу бир улахан кошпоого кайда арттаак болара бил тас көрүгүн эме көрөр болгам же ол арыттарын эме бем соттуубун кайдак болгонуна үшөйдүк көстөрүү деген тере байын кырдырык Людмила бир эме бит ыгым кынамбаыларынан бии көрөчүлөр битигер же бул араттан дээн уратты онна аныгы материалынан
бу кашпону өрүтүгүнан кепсибит. Тиги магарынга акыланар кынан баран диги бебит илибиттен оңор буппут олус күндү онна маннык кыргыбай кестюля болсепте. Бу биги өрөт битүгер бирди-бирди барабытсы. Маны опсая кас утак бар Людмила. Бу манна хүрбек утак бар. Жону тула өттүгер манны бирди-бирди шахматнан порядке өрөбүт. Бумандык барабы. Антам ихи делам бы тахара бы. Очана красивый декостер. Үрдинен аннынан. Үрдинен аннынан аха шахмат кубы тахара. Он колобур бұқұрдық қамыннан, эти кумахында неме арас оңықтары өрелдерді. Он намай гүннер болады. Он намай гүннер. Он намай әрінген кіргіттар түрген байдық тұқтулары біт, илейлеріге. Үйерінелер. Аха, үйерінелері біт. Он қолабыра бұ илейін моторикатығар үшіге ебейт, мандық тұқтур, олары нәрінген. Он маны барса мүйгін, санаған сағылығын Аккуратно постанут там были. Аккуратно скверина, аккуратно было надо ведь. Хеп, эти курдугарды, то ну, хагалыр бутыгар, бу аннуттан, ман, джолем барамут кайыр болу. Ага, бастан джолем осом урабут, бу уехайты гар ом урабут, он алларат гар ом урабут. Он бу мин, били, утақсар гар анан ом урабуту, он өрім бит сағалы бит, ол кәрнеттен бу, кытылағытын, өрім барабут. Он эмбен бу кумаханда неме бу курдук кардиналары радиовтун Людмила, ага, эн социальный сетимер кирен же эн жаркын көрөк кылса буну бу кумахандан өрөр усту кепту витер бу ратандия материалынын ду. Ото бу манан өрөр устук тиханатым тоо дейт. Ага, жолёк кагын нада. Жолёк канада, сотто Учедик сотто Канада, а ратанган сиха бухла хоккун нада, олихин онна ары тох. Были Эрджон соғыс үлетін күрдік көрімін мен. Оны мастер-класс үлтабын дебетін де, оны Эрджон үйереті ғанды? Эти білген, кергенім үйерен әжжар, мандық тоқтурға, байырға, кені үйеренен бүттіғіне, бұ майысқа үйребілерге, Эрджоннырға анан мастер-класс оңырауыр бұлар нәжжабыт, оны қолабыра. Олаттар күтін үтек күтін сөп, олаттар күт өрін, әбі оғылар күтті, олақан класа олар еген өрінлер, әбі дұқуатың ұсты ұқтарын сөп, әбі тәркергеттер күтін ұйтан күт сайын сөбекке күтігер бәйіғат, ұты бәйіғат пұрайыз ұсталақ болар болақ күтті, қайда бағарар күтін кергеттер күтер ұқтар ұқтарын сөп тиханатым, олейін Бу мандык өрөннөр атыланар, бу жекергендер кереме, эби доход келдерендерин ашы болгажы. Людмилан тонже бу мандык өрөргө кеттен кан качество эгденере бити. Аккурат нас эгденер диханыйбы, онна мандык өр олорон усичивас эгденер бұлақ. Қолы бұра бандық сыңын ағынына да әбәт бандық олардың да бітер әңден бол батақ. Күрәні өрен барағын сыңын түгі біт жиен үлетінің ұрық көнсе, бәйіғарым ұлғыр болған кек сабақ көліген. Бүдегі көрдер еққа. Онында инні кеттін жабу материалынан мебел әңінің ұрыр бұлан барды. Оны мағынырға көрдік. Біне мандық мебелдерін ағын алақтыр жи. Арас кірелелері датылылылар, остоллары датылылылар, диванлары датылылылар. Ата пака бұл манан тоқ-тоқ бұтантан көріғым бір емеліндіқ бінеген көріғіппін. Пака бұл кашпоннан жарықтан әйтсе. Мамы кашпону бартын бағылықпын бағырамын. Қолы бұл әлбе оңырықтақ бұн бүкіндерге. Онында мен мастер-класс оңырым дейханы бұн. Оны үйенір көшпуде мандық тұтаға күстәк онына, де бұхи бәккелек бұр ұйыр болғанна да олады. Сәп, де көрәтшілер біт ұйтыларғары кейрі біт, ол сәлбәк кейманына сұруй бұт. Бұтын үксілері мастер-класс оңырыр дуоденер ұйыптыр оңырыбын бетінде. Корзина ғығына төтеғі болары қандың атылыңыр едебді, атылығында Людмила? Корзинаның атылығы ретін білген, білемен қоғында бәйбәрің ұстылық біне.
атака на бага атла бутом тахардым даган атыга тахардым да ылан хеллер бөлген пока го. Иде оңс оңор бут мастер-класс ка жибит кыргыттар атылан эрелле. Лаппахы таканна атылнар иде биттер. Лаппахытын валберстан ылык ка. Онна баллар. Азогна валберста баллар боманды. Он мана тохтуган кай хамы бу мана холобра арата бутуган карас болла манда уган тохтугу онна бу аратанын тахарар кереген манан төмөл хүннерага ота манда өрөм баддакына уже билер болган мана тохка тоханар кин бейе сеп корзина өрөргөм косметик аратан барар деп турду бардын готтан жоттан барда тохтуктан тутулуктах ийип кетти. Тяжелых анитей. Ага, он на бу аратаном размер то не имеет рутутутах, ширина аратанга агх надо. Манта краволлага на олсот табутин атун болан тахсар олин манта не бетель надо. Людмила, если бы бир кратчивт суруйбут, тюмигун кайдах онрори девиттер. Тюмигун бу ихинен барат тюмиге, бу манан келен тюмик тюви, бу манта сагалыбун он на манан келен тюмик тюви. Он холор мастер-класска келен тохтотсе, көрөнсө бана, он на батын көрдөрүн береби. Эмне бу игер бу манан тимиктенер болот. Ага, манан тимиктенер. Мен манды кынабын. Эп, ага, чере эсе өрөн көрдөрүн ийекка. Чере. Ото бу халган мап болла, же холор боллагына бий булырын Александра Парасимов тенде бу талагынан манды корзиналар оңорор кийин устубупут. Кийин боллагына бу талах эми битен каларинг болгачи, ону ка салгырете бу Александр, онтан бу ратанди материал хауга мак болган. Салгырин. Э хаугырин да бир. Ага. Мунда паяли кеген тохта надо тахвак. Тоа салгам бара. Анда ми туспа тахвак. Туспа тохче кави. Туспа атун бейт тохта. Ну а тохче кави. Кистелегне. Ото кистелегне бол бата, туспа атын туақтах, талақ бұрды бол бата. Талаққа ханан баран ұғоққа хөпті бағанар. Немалақ. Немалақ, манна атын немалақ. Бір корзина қасыынаға тақсары дептір. Ортынан түйе, кей өрінен баран қолы бұл қасқа тылың ебі біті болла. Мен хүйт бөлейтерелеғы екі түгінші ағыз бұяққатылады. Ано хоро, онтон була мастер класска кыргыттар келеллер, келем бараннар, ой на хачып чеки атылыры кейін девиттері. То дедаққына тоқпағай, үлелі ақпағай кейі сылайар, маманы гынарыгар. Это кем кайда багараруттан да? Илнарынан булган ага атылды. Колур түрген баяр истенер кийманна түргенник үйрөнөр болду. Оны боллагана ол мастер класска аратан ден тугу неңин билбет жандар келендер үйрөнөлөрү бит. Вообще аратан тугунан тохтаганы понятием бок деген келип кыргыттар баалдар деп онна YouTube-на үйрөн хатабыт кыргыттар каста кыз келендер мен үйрөнмиттер мен оны катаммат кайдары бола тура реңин ол ген келди мен дептер оны этебинди мен тохтар дах мен оны сылыбы бейбер тохтабытым айырып кетим аха оны колобра сразу обилге хырттылар онна уже билерлер онда телеграм каналы акпыт сабыылар онда бартын били умнубаттарын курдук тахара нехеби ондан көрөннөр үйрөнөм о мастер класска кетен үйрөнөм барандар токтуулар онду кийрендер саныйлар онду колор боллагана бу материал эн тажа кыстатан көрбүтүңдү Людмила ототи баган ток кыстан келбите тулу эрепти тулу яра дымдыны тулу яр онна ардакка эн токта болбат. Он холобр эти улахан тохтар баллар ди. Мен бу улахан тохтарга, кашполарга композиция оңорорган хашидер мандыктар холобр. Үйе мына улахан үйе ибекке урак, мына аллар атыга мандык кычаны хергинер. Орто тугар дуракка хеп бар олдур дик сибеккеген ийлик тытыгар урак консеп хеп. Онна боллаган үшүгө эдер били кадамдары мындык сибеккелерин үмөт ахиддергер ылан ол кашбол сибеккеле кашбогон олордон эхе анычагын били лысай бол батак бар да толору болар онна жен террасага да урок консеп колобра ол борун бар да сибекке болу жен террасага рок болу жен эме кашбона да болла деген бир ону били жүрөлү деп курдук да жаңы күн кытта жең болдум деген урок консеп онна мен хана бар колобра мындык тоок жен этер боллакка
икки өңүтү тухар ордук болу дегенимизе барда бирөң барда бир размер боллагана биле рынок курдук болан калы дегенибиз ото мен бем ханам олхек олхим болланы мандык высоталары немие көрүн өрөккө көрүн оңурок канада дегенибиз оо именно аты мандык атылды жөнгө атылды жөнтөн или заказтык канада оннугу эбетер боллагана болок канада оннугу Теп, теп. Бу бир көрөчү ыйыппыт онлайн оңорор до дейм. Ирактан олорун үйрөнү эти битти. Ага, каста ки ыйыппыт эхе. Бу күндөргө онлайн оңорокпун, оңорор хиджабын. Эрер кахана билдибет, о биреме биттен көрүйө. Атаг оңорорго булаңга бар. Уну бу шейден, отой, бу кихи тутаргар кабаргарин, хымна аспага ебитчи. Хымна аса. Оголор эгин оңороктарын сөп. Людмила, то где бу ирбит кашпон, бүгүн битерер болбаңды. А битерен аха. Уже биттеди почти. Биреме битти, эре бит болдулар, же бу кайда тимилдерин бийгемие тимиктенерин көрдүрүп этибит. Аха, кынам баранды. Эги бу үйрөнүңү ыйтаңы Людмилаттан эргенге билсе кытын хеп, онда же бу саңа Ротанди материалынан өрөргө эги өрөнгө кадин жок болгон адам. Так, салгы жабаран хабит. Ага. Бу манна упсе колбон кас тух эрет барары Людмила. Аган көрбүтүн да болду. Ах баппын мен. Мен ах баппын дите кайга токтабыппын да. Оңор. Аны агаларга баш беремин. Беремелем бул багаран. Уна өрдүң дагана мен битегер де олар алсак мен өнөр тохтур кехини угуят я курдуганы битеген көрөкүн багарага. Келгеним үйрөнөргө түйүн үскөл олар бута. Биле битеген көрөм багара. Тимигин. Аа, тимигин көрөм багара. Олен ки оларды да оларан каала. Онда тилгени битере үйрө, тип тилгени битере. Людмила, онда мен көрдүктөн эн саңаттан саңаны багылан үйрөнөнү хаганды. Бу үлрэхл эн Бу остолу кергетери сервировкалары эмие көрдүрөн турардакын биги көрөтчүлөр битигер. Ону кам же саңаттан саңаны багылырга кийиттен туух ирденери. Ата бага, бага сана. Бага бары кыннада. Олар эдилер жаны. Онна билген интернет куяр системеге бар да бар жонун көрөмүн үйрөнөгөн. Өссө булдыр мен булдыр ден болду. 2 тынчы агасыгын сыллакка Тоқ сурналынан көрін, олған интернет үшенді келбәт етеді. Сурналынан көрін мен әме қашпо қырасқала бұтым, ұнтым нағыл батым де. Қашпо қырасқала бұтым. Ұнтым білген де бар, шөбәді қыдылар, акрилова бұрсты қырасқаларынан қырасқала бұтым. Ұнтым өсі де бар. Оның қолы бұра кейхи бағырдағына туғы бағырар ұмалы деп дейіне. Оны же сақа хатаватыға хоқ, кені ұлыстары же түгі бағарар кергеттен, саңардан, тұпсаран айының орын тағарын себебетті. Оны бүгінде, бүгін көрекшілер бітігер әмие кепсе әтті бет. Людмила, бен бұл үліғаттын әмие біреме мұқтен олар баққан бұс бұлағын де? Бұс бұлағын. Отан бағара бұд, наға бағара бұд мәнді өрі құпын. Үлі біттен, ман түбін ханаң баран келерін бітер бетақ болық бұна. Оны бітер ұқсылқын бағара бұд. Манды жарқтанаңын ғыннанарыңда болу өте? Ғыннан ағын аға. Ото манды ғыналарын, оны ман тұқ күйді ұғын, сериал бағаны көрі ұғын, передача бағаны көрі ұғын. Үрі істерің болу. Аға. Оны бейін әме оғар дақыттен бұ дейіні оты келгетерген, тұпсарарғын әбілігін бұғылақты. Аға, әбіл Кашпо бұд ғен бүтенерер дек қасы. Бардығар манна кечәлләқті қағылық қанады ұғылақты. Бардың көннерін, сыға ұқпаққа. Сыға ұқпаққа сұразы көннері қынады. Төттір ғубы етардың бар болаңды. Әбетер болла манна сыға бол бұп болағына, бардың хен бір көннері қынсы. Әбетер болағына атын форбалам бұп болағына, әме ұстаңын көннері қынсы. Тоқта туға ғой. Просто біремен барар кірі. Оны қолы бір құмақыннан онды көтерерге әрі ұстық жіп атта құмақыны. Аны болу. Ондың бұ ұртанде материал қолы бір ғымнағыс болын көтерен баран ғанаттан өрерге. Мен ғана бар
устуга хоқтуга. Аха, мен өрбөтү бонду касында дагы ал биле сылып ха доктор бар. Энергия баккаш боны көтөрө-көтөрө өлөм мен коскым дейт. Сеп, тем, Людмила, он бу саңаны багылым багалах биги көрөтчүлөр битигер эн тугатиң этех. Отоно, тоха техпини. Кихи сатабатага хоқ боллага ди, банктар үрөлөнүн. Барта кылдар техпис. Бары каранада. Людмила, бүгүн беги берептигер кыттыбыккар мактанабыт. Эссе даганы саңаны сонуну багылы үйрөтте ая тур онна беги берептин көрөр жомуктугар сергебитигер эмием саңага кереге сырдыкка сирдий турден этиякпын баарын көрөтчү деп битин. Бу ыртан деген материалынан өрүн багалах көрөтчү деп бит Людмилага эриен эбетер суруен билсек кытын сеп онна бүгүн беги берептигер суруйбут кыттыспыт көрөтчү деп битигер мактанабыт. Келер неделеге көрсөк кадери этеңе болуң үшүгө күнү багарабыт.